Halo guys, welcome back my YouTube channel Padang Mesin Laundry. Nah, sebelumnya kemarin ada yang banyak yang nanya, yaitu nama asli saya siapa dan lokasinya di mana. Nah, nama asli saya itu Edi Chandra ya. Nah, saya aslinya orang Padang, tapi kantornya di Bukit Tinggi. Oke. Saat ini kita akan unboxing setrika uap merek Nagamoto ya. Nagamoto boiler yang 25 liter. Oke lah, baik, kita lanjut ya. Nah, ini dia setrika uap boiler Nagamoto. Tapi tadi tapi tadi packingnya itu pakai peti kayu, jadi karena susah bukanya sudah saya buka duluan ya. Jadi sekarang kita unboxing plastiknya. Kita buka plastiknya. Nah, seperti inilah boiler Nagamoto ya. Nah, ini keran-kerannya, ini manometer, ini corong air. Air, ini safety valve, ini kaca ukur air. Nah, yuk kita lihat dari dekat. Nah, inilah boiler Nagamoto ya. Nah, memang dari bahan ini ya, memang kualitasnya bagus. Baik dari kerannya yang kokoh, kerannya, kacanya stainless, luarnya semuanya memang berkualitas ya. Nah, yang bedanya sini ini ada drat untuk selang fleksibelnya, selang untuk menghubungkan ke kompor yang akan membuat kompor otomatis apinya mengecil. Di sini nanti hubungannya. Nah, sekarang kita akan membuka dus ini yang isinya kompor. Nah, sebelum ini dibuka, silakan Anda yang belum subscribe, silakan subscribe dulu karena subscribe itu gratis ya, tidak pakai biaya. Dan juga subscribe akan memacu kita untuk membuat video-video lagi yang lebih seru tentunya. Oke, silakan subscribe dulu. Saya tunggu ya. Sudah subscribe? Oke, kita lanjut. Ini kita buka. Ini isinya ada manual book. Nah, ini namanya selang fleksibel. Selang fleksibel. Nah, ini kompornya. Boleh kita buka ya. Buka. Nah, ini bedanya kompor Nagamoto dengan kompor-kompor yang lain. Memang Nagamoto istimewanya di sini, di kompor ini. Dia api yang hidup sini nanti
akan mengecil jika tekanan di dalam tabung ini tinggi, biasanya sekitar 40 PSI ya, dia akan mengecilkan api kompor. Nah, yuk kita coba pasang. Posisinya seperti ini. Pas belum nih? Belum, dikit lagi. Nah, seperti itu. Kita coba pasangin selang fleksibelnya. Nah, selang fleksibelnya dipasang di sini satu. Ini ada 2 thread. Ini di sini satu dan di kompornya satu. Terserah mau boleh ini atau ini. Sama aja. Nanti bisa dikencangkan dengan kunci. Nah, karena ini kurang, kita geser sedikit ini. Sedikit lagi. Nah, posisinya seperti ini. Yang penting ini selang fleksibelnya. Coba deketin. Ya, nah ini dipasang di sini, terus ke sini, ke sini, terus kepasang di sini ya. Ini harus kuat agar jangan sampai bocor. Nah, di sini juga harus kuat. Nah, begitu. Nanti kembali lagi. Nanti selang setrika seperti yang biasa ya, akan dipasang di sini sama di sini. Atau kita contohin ya. Kita ambil setrikanya dulu. Sip. Nah, ini setrika yang baru sudah saya ambil. Nah, ini kan ada 2 selang, satu yang kuning, satu yang hitam. Yang hitam ada kerannya. Ini berarti selang buang. Gunanya ini jika setrika masih berair, ini akan dibuang airnya di sini. Terus ada yang kuning nih, yang nggak ada keran. Ini ya yang akan disambung ke keran yang ini. Ini kita pakai selang, klem selang yang kuat ya. Itulah posisinya. Jadi di sini satu, di sini satu. Nah, cara kerjanya, oke, dekatkan sini. Nah, pertama kita isi air. Nanti seperti biasa hidupin kompor, nanti dibiarin aja. Nanti ini jarum ini menunjukkan ke angka 2 bar ya. Dia baru ini akan bereaksi. Ini selang ini akan menekan katup gas di kompor ini, maka api akan otomatis mengecil. Itu kerjanya. Jadi otomatis, jadi tekanan sini tinggi, tekanannya akan menekan melewati selang ini sampai ke bawah, maka gas akan mengecil, dikeluarin, maka otomatis juga api kompor akan mengecil. Itulah cara kerja kompor setrika uap Nagamoto ya. Kira paham ya. Nah, jika Anda belum juga paham, nanti boleh tanya-tanya di komen ya. Nah, juga kita akan jika ada yang berminat dengan
setrika uap Nagamoto ini bisa pesan ke saya dan bisa kirim ke seluruh Indonesia. Nah, sekali lagi Anda bisa subscribe, like, komen, dan share di channel ini ya. Dan jika Anda juga berminat buka laundry atau mau beli peralatan laundry, mesin laundry, silakan hubungi nomor kontak yang di description. Oke, sampai di sini dulu. Kita akan bertemu di video berikutnya. Bye bye.